Yaz vakıdı insanı sıcaklan sevindirer, ama bu vakıt çoyunu zeetleer dä, neçin pek çok suya çeker. Bu problemayı kararlamaa deyni Komradın yaşayannarına hem musaafirlerinä kran içmäk suyunnan yardım edärdi, angısı merkez parkında bulunêr. Bu yıl bu sızıntı heptän geç işlemää başladı. Merkezin primarı Sergey Anastasov nışannadı, ki kabaatlı buna kimi tehnika kırılmakları. Biraz tehnik problemleri vardı orada, küçük tehnik problemleri var, ama diil ondan. Bu biz, siz bizä telefon açtınız, onun için dä bän duydum, ani orada bu çalışmêêr. Bizim izmetçilerimiz bu işä bakmadılar kendi zamanında, ama büünkü günnär gittilär çabuk da, o su olacek büünkü günä. Bizä insan da sustu, bizä genä kimsey demedi. Her zaman, her yıl bizä açarlar telefonu. Söleerlär, ani bu yok, öbürü yok. Da biz, grupumuz da var, "Problema Komrata". Orada da kimsey yazmamıştı bişeycik. Ama siz saa olun, ani sölediniz, açıkladınız bu işi da biz onu büünkü gün yapêrız. Yok etmää tehnika problemalarını olabildi pek tez. Bir saadın içindä, o vakıttan, nicä bizim çekim grupamız danıştı primariyaya bölä problemaylan, uzmannar düzdülär kırık krannarı da su peydalandı. Bundan sora insan, angısı o vakıt yakında bulunardı, olabildi serin sucaaz içsin. Bu nicä soluk, bekim bir hasta insan, angısında yok parası, yaklaştı da içti. İslää, ani stakan yanındaydı. Pek ii, ani düzdülär onu. Спасибо, что сделали. Любому человеку захотелось выпить, так что же, раз, выпил, и всё. А то платно. Herbir kim istedi, yaklaştı da içti. Paraylan su almaa bana etişmeer. Pensiyam sade 1500 ley. Orada da kran bir afta işleer, üç işlämeer. Неделю работает, три недели не работает. Вот и весь сказ. Чем давать там 11 или 10 Ani 10 ley su için vermää, taa ii bir stakan su buradan içmää. Lääzım açık olsun. Желательно, чтобы открыли. Primar urguladı, ki Komradın yaşayannarı olabilecek suylan gecä-gündüz kullansın. Su sızıntısı parkta ilk ayazlaradan işleyecek. Bundan kaarä o annattı, ani Galaţan sokaanda da remont işlerindän sora düzüldü hem paklanıldı fontan, angısı hep yakınnarda işlemää başlayacek. Lüdmila Novak, Sergey Georgiev, Artöm Topal, GRT Haberlär.